Angsong pen nangpaklang po dei, sar atum ahem. Angsong pen do lake la-iknon. Lahai mobile le dami o kali mati ho. La-an jum vung un-un dei. Kom dam a-mobile penang mati dei. La-iknon, room, la garden lo. Pu ke inglong lo ho. Arni kangsam apor. Garden jo nangpaklanglo. Lake mir kagos phul lo. La-iknon. Camera clean kledetlo, camera van nanglang ho, ter-o bon ho. Ter-o pulo ke jo. La-iknon, lahai mir lo, kagos phul lo. Color belek, belek, belek a-color lo jo la-iknon. Ho lake swimming pool lo. La garden jo kelo, la garden jo lang kelo lo hedi. Halaso lang pensi motor pen pangsiplo. La-iknon. Pu ke back side lo dei, aphi ahin lo. Neli nangpaklangpo back side lo lake. Par neli front side nangpaklangpo, lake hem angsong neli. Hem angsong masi video keselamlo. Oh God. Arni thik kachingtang sin elang. Pu abang ke front side lo. Pu ke front side lo. Par lake hem arlong garden lo. Arlo garden lo lake. O lake hem arlo garden. Neli nangpaklangpo. Jo, lapu abang ke hem arlo ahin a-garden lo. Jo, ho la-iknon. Swimming pool. O, arvo klo hel dak te nim arvo. Neli nangpaklangpo dei. Jo la-iknon, pu ke front side lo. Jo. La lang apsirsar theklong bo, lang elo pulo. Pu abang front side lo. Pu pen lo vang nangji ho, hem ke. Bazar dam nangji, jaji sa pulo kedam nangpo, pu side lo dam nangpo ke. Ho inglong side dei, yon tumi do jaga dei. Lake front side lo. Pen neli aroom dam pen nangpaklangthupo. Jo. Pu ke front side parlo. Front side lo dei lake. Pu ke arep ahin a-garden lo dei. Arep ahin lo lake. Pu ho nelitum aroom do ke. Pu abang nelitum aroom, nelitum aroom pusi do, hu la nelitum aroom lo. Ke sar atum ahem abang lo. Jo lang ke-on. Lasi laso lang off dam ning lang duty suti po pulo 5:30 lo non. Duty suti po. Lang off dam lang pulo. Jo. Lang ang pen arting te ne laso pasak der lang. Ke bon pulo ne kam se bini. Lang kelo jo. Laso mir tang pharlang me vit. Jo. Pharlang me vit. Jo, tharve thithi ulo. Jo, lahai ke. Kepathe paphrang atum. Thithi ulo. Lake main road lo dei. Front side. Oh, lake sar atum ahem. Garden lo lake. Non lang off dam pu neli ke. La jharu arong lo. Tima jui non se jharu kesat lok lang neli ke. Jharu sat et jat et ta rong chor et ta bu bung vang sita ding thu an lo jo. Lang e bon huni. La nalo arni angsam akam. Len pare kedam nalo. Jo. Arni si ke chilut le lang yo 5:30 ta. 5:30 ali te ke dak ke mo. 6 baji mati arni chilut le 6:30 ante ke. Yo. চাৰি ছয়, 6:30 an pulote anpare arni avelo. Arni kangsam son dumi chi dumi te di arni chilut det pen. Lason apor lomlo dak ke. Arni chilut der bit. Nda yo reels nang selam tha yo. Nda. Yo. Tharve angrong ke ongso lilo so tharve ke. Lake athe the vit vit ta dolo jo. Athe so ta dolo, athe kethe ta dolo jo. Athe ke ongso li lahai athe the ulo jo. Jo. Ajak kerak do ta dolo kethe. Athe kepathe chingri re dak ke tharve. Kaita do tharve ta. Ta theron ya lo kaprek kaprek tharve. Ake vai cho tharve abang ke patheron ve kaita pathever. Hala ke men me tharve sing tengkoi. Ajat he. Tangkoi ajat he tharve. Kevai cho tharve hala ke men me lo kaita. Bye, don marli atum tame thakme kebi lo dei ha.